Smoking causes cancer. Consumption of alcohol is injurious to health. Be safe, don't drink and drive. Tai TSF rok, chwng nukha bwle kaplaimani, bwrwi bwsa kaplaimani, bujakmani, ok muktrwi. Muktrwini bagwi se abo salsa itihas wng thanai, itihas banokjaknai. Kuto bo thangnai, kuto thangwi wngya hwnkha khe andolon khlainai. Andolon khlai wngya hwnkha chini kok rwmani no silai kiphilwi rwthwng borok. Chwng haino hai bolongo thangphinai. Dophani bagwi chwng himnai. Ang le haino hai dophani bagwi samung tangphinai. Tamni hwnkha khe chini chwrairok tabuk bo haino bolongo dukhu manwi tongkha. Huh? Borok phaina muchungjago, Tipra hani kono mungjago. Chini chukti khlaima se borok fulfill khlaiya. Chwng bai tali bali khlai hwnkha ba borok bahai phainai ba. Gobon bagwino chini Tripura hani borok no ang abono tini koina muchungo. TUIRPC khlainai phano wngthung, CPM khlainai phano wngthung, Congress khlainai phano wngthung. Jorao borok kubui achainai, jorao borok kaham achainai, aphuru chini chobano chini dophano mihimnai. Buini dopharok haino kirima chabai se kharwi ma thangbainai. Nukhuna bwla corona somoyo borok rok bwswk khangbai family ya, omo hai khe Isorno kwma rwnai. Ang borokno kwbangma borokno manwi naikha, pastor rokno bo manwi naikha, father rokno bo manwi naikha, Tripura ni leader rokno bo manwi naikha, raja rani rokno bo manwi naikha. Kintu chini main hwnkhe Isor se, Apha se, bo se chwngno phiyoknai. Chini ha rwmani no chwng tangwi buino bagwi tongnai ba? Tangwi chwng buno 71 sani bidesi bitorano sani mai tongnai ba? Aboni pore chwng aste aste khe Isorni hamari bai rok bok wngwi nai. Chini borok dopharok salsa kotor hai wngnai. Buini bororok mangso kaisa khiklai tongkha hwnkhe, Muslim rok kuthuma hai khe, buini dopharok chwngno kuthumma phaino. Chwng khe aphuru site site chikon chikon wngwi tongmano, omo hai din phai tongo. Abono hayungni borokno ang sana muchungo, norok kha ta baidi, norok himwi tongdi. Chini raja raja kwrwi gonotontro paikha hinwi sao. Salsa purthibi o haino hai rajtontro protista wngnai, abo chini borok dophani bisingtwi wngphinai, tabuk chini Pradyut ji bini bisingtwi wngnai. Tamni hwnkha hwnkhe hayungo haino hai rajtontro wngnai, purthibino chalok phinai. Bo jesa phano thathwng, abo wngmanya. Chwng puila o Tripura TTADC o khomota mannai. Aro chini khomota manmani pore o haino hai chini wngkha tongnai. Agi phuru Nripen Chakraborty ni amolo chini Rajbari o wansa khoroksa tamjani bumung. 3 din 4 din nai maisa awini suri khe bwle bongni borok rokni bagwi. Ei aboni hamari se tabuk borok hamwi tongo. Bo chwngbo chini borok rok tabuk kwbangma fasting tongwi tongwi tongo. O bukcha tongwi tongwi tongo. Surinai tongwi tongo. Uram uram phola rok sai tongo. Haino hai Tripura o haino hai protista wngphinai. Chwng teisa sana muchungo Roman script bai Bible swijagwi tongo. Kwbangma Riyang basa bai Bible swijagwi tongo. Abono tai sokomorwi manai hai da. Borok jesa phano buini bosong rok naithung abo wngwi manya. Abono bagwino chini BJP khlainai MLA rok, minister rok, CPM khlainai ex minister rok, norok omo hai khe bul pothe tai tai himsidi. Rehai rwglak norokno. Norok tai jibono rehai manglak. Tabuk haino kwbangma neta rok minister chawi tongkha, chairman wngwi tongkha. Norok santi da man, santi maya borok. Oboni bagwino phaidi chwng paithago. Walai laimani yakarwi nai, party yakarwi nai, haino hai tei thansa wnglai phinai. Teisa nainai, dophano phiyok lai phisinai. Aswk khaino ang kok ani mwthang kaham.